Sa mana? Horse. Horse. Kani. Easy cream. Tudlo ra dito. Tudloan gani ko nimo no kay di ko kabalo basa. Ako si Pastor, ako si Pastor. Di gani ko kabalo, tudlo iko. Ito ha? Tudlo Ang tagani. sige. Tudlo. Kani. Easy cream. Hindi ice cream. Ice cream. Kani. Jaguar. Shakwar. Jaguar. Wala ko sabi. Agay. Mawala lagi ang mga classmate. Walay maminaw. Isuok na ko eh. Di ba ko kabalo basa? Shakwar. Jaguar. Kani. Kangaroo. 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 Kani. Liap. Kabalo. Leaf. Leaf. Wala ko sabi. Ayaw da, kay sakit na diha. Ayaw diha. Tudlo gani ko ro kay di ko kabalo basa. Ana. Ana. Monkey. Monkey. Ay, monkey. Hapit mga Hapit ko kabalo. Kani. Net. Net ni mo. Unsa man day na? Nes. Anes. Ne. All. Hindi owl. Aw. Wala ko Aw. sabi. Unya na bunal sige kang pamunal. Kani, ang sabi. Pineapple. Unsa man na? Pineapple. Ay, pineapple. Pineapple eh. Oh, tama na. Isa ra imong ingon, daghan na imong kuan. Usali. Kuwait. Pait ni mo. Unsa man na ina? Uy. Bali pag teacher. Ang teacher mo nala, ng teacher. Kuel. Well, mama. Well. Oh, Well. ang tama to isa. Rosie. Rose. Rose. Kani. Shoes. Rose. Asyos. Kani. Tigir. Unsa man na ito? Tiger. Ay, tiger. Okay. Sarap. Wala Oh, lagi. sige. Usali. Unicorn. Unicorn. Ay, unicorn. Kani. Sa ganila. Vulture. Dili. Wheelchair. Vulture. Vulture, mana? Vulture. Parehas ta, mali. Sige, tudloy na mali. si Papa. Tudloy na Tudloy na. Okay, sige. Kani, usali. Wow. Sa tugingon kay. Unsa man na? Unsa man na, sir? Wolf. Wolf. Ay, wow. Kani. Silupin. Xylophone. Ay, xylophone. Yakri. Ak. Yak. Ayak. Zebra. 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 Pino. Okay, tama na. Kita eh. Ako na, nakiti, Di maminaw. ka pwede mo, maestro. Mangulata ka estudyante. Yeah, okay na, sir. Wala bang gunal ako ha? Pila akong tama. Sara, Isa ra? duwara, Akong mali. dakhan. Aga. Yeah, okay na. Anya si sir, way mali si sir. Kato? Sir. Ikaw. Oh, nakay mali wala. Wala. Ah! Ito naman ako. Ako si Pastor. Ako si Pastor. Mamuna naman ko si Pastor. Mamunal day. Pastor.